Alunnguit, tassa uteqqeriikatappunga maani. Spilli Amnesia: The Dark Descent nangittussanngorpara. Kingullermik qanoq pisoqarsimasoq takusimanngikkukku YouTube-ikkut Inuushow ujariarlugu tassuuna takusinnaavat sumut killinnersunga. Massakkut naatsukullammik oqaatigisinnaavara tassa Refinery-mut apuuppunga, tassanngaanniit Inner Sanctum-imut ingerlaqqittussaassuunga. Aallartiinnariartigu. Naa. Hallo? Ai, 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 ai. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason for the darkness, that is? Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Nå. Okay. Akeraqarsinnaasoq. Sunaana! Okay. Okay. Uu, takuisiuk, takuisiuk. Hallo? Ani arlaannik tigusassavarpaa. Uu, ulia, ulia, ulia. Immereerniarpara. Okay, yes, maaniittoqanngilaq. Una nammartoq. Hallo, una tualaarniarpara. 22nd of June. 1 minute later. Was there ever a complete orb? Uu, sunaana una. Lauta, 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 dum, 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 dum. Yes. Nå, Afrikamut arlaannik ujaqqamik angerlaasisimavungagooq. Taannalu arlaatigut katersortussaassooq. Okay. Sunarsinnaanngilanga. Aana. Okay. Uu, tinderbox. Pakarapapapapapapa, tinderbox. Ei, ei, uu, ei, uu, ei, uu. Qaa, qaa. Yes. Ja. Ja. Aha. Misigeqaanga ikititerisariaqaraluarlunga kisianni aamma. Hallo. Aam. 25th of June, 1839. A few moments later. Smith eased my mind a bit, but I can't. Oh. Naani qulaaliorpunga. Qaamanermiilaartariaqarpasippunga. Una ajornaqaaq takuuk. Sanity. Una taava suna? Uu. All is good. Aa, anniarunnaarpunga taava. Okay. Laatanaatataatatum taamatut atortarpoq. Aamma uppilerpunga. Una aamma tassa taanna matut iserfigisinnaanngisara. Arlaatigut taqqamunnarsinnaasariaqassagaluarpunga. Una. No tinderbox. Oh, tinderbox. Tinderbox. Eqqumiilaarpoq allaanngilaq niaqulaalilerluni. Maqaliaasiit. Sukkoorsinnaavungamita. Nusussaava. Nå. Arlaatigut ingerlaqqinniarsarisussaassagaluarpunga. Kisianni tappiiginnanngikkuma. Uu. Tinderbox. Tinderbox. Ugguunami. Allami ugguuna aqqutissaqanngila. Tuugassaqanngilaluunniit. Nå. Ingerlaqqissinnaanngorpunga paasivara sumukassanerlunga tammarattaalaarnikuugama. Kisianni paasivara qanoq iliussanerlunga. Unaaruma. Aana. Tassa qamunnarniarpunga. Unalu parnaaqqalluni ilaa. Taava. Uani. Satupattunga. Aana. Takuisiuk. Uu, satupattunga. Immerpoq. Jee. Yes, iluatsippoq. Ingerlaqqippunga. Hallo. Uu, tinderbox. Yes, qaammalaarpoq. Uulia massakkut sipaarnerulaarniarsarissuara nunguttooqinuunga. Woo! Yes. Uani allamik soqarnerluni. Immaqa una. Ai, maaniarartuan. Taava. Aana tassa taanna matu. Ew. Okay. Aana. Yes, yes, yes. Hallo. Arlaannik tummarsinnaavunga. Mauna. Tigusinnaavakkit. Yes. Uu, assaa tupattunga ajorpaat. Oh. Yes. Taava una. Yay. Woo. Heya. Taanna. Karsi siulliutilaarpara. Karsi ajunngilatit? Okay, ajunngilaq. Taava aamma pisissinnaavunga. Oh. Oh. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Suinuna, suinuna. Ukorsuinuk immaqa tummarlunga taamaalisartunga. Okay. Cellar Archives. Ersiinanngilaq, ersiinanngilaq. Oh. Oh, nej. Sinaana, sinaana, sinaana. Kaluik, kaluik. Uu, aajuna takuuk. Sweet, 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 sweet. Holy Bible. Waba! Okay, qisuariartarpugut imangumakartoqaraangat. Huh, una imaattortussaassuara. Qaqisinnaanngilanga, qaqisinnaanngilanga. Uu, sumiippit? Ui, ulia, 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 ulia. Huh, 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 huh. Soorunami taamaappaluttut. Aja. Tigusinnaavakkit illit. Ikaniippunga. Una immaqa. Uku tigusinnaavakka. Anan. Niuernermik ilinniarfimmiinnikuugama. Wata! Taava una, una, una. Una, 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 una. Una, una, qa, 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 qa. Uu, tuavi, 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 tuavi. Nej! Naamik! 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 Ammut, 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 nej! Dead flesh can act as distraction. Ah, okay. Uaniippunga. Uulia. Okay, uku atorluarsinnaavakka. Naluinnarakku sumukassanerlunga maanngaanniit. Kisianni soorlu imaaliguma. Qoonuak. Aajuna, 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 aajuna. Aamma angartittoorunarpara taanna miloriullugu. Kisianni. Oo, okay, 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 okay. Paasivara, paasivara. Nipersualuunniilli. Sumunnarniarpunga aamma. Uanga. Pakarappa, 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 paka, paka, qaqiit, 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 qaqiit. Yay. Aana. Uaa! Taava. Okay, taakkunarpoq. Qa, qa, qa. Uu. Nå, qa, tuavi, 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 tuavi. Okay. Suli nioqarpoq, nioqarpoq. Immaqaluunniit uungaartikkukku taava avaqqunniassavaa. Uku avaqqullugu. Yes. Nej, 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 nej. Oh my god, illuartissinnaavaat. Oh, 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 naak, naak. Qa, qa, qa. Qa, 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 qa. Nej! Parnaaqqavoq. Lock with a simple lock. Aamma matuersaateqarsimassagaluarpoq. Matuersaateqarpoq! Una immaqa atorsinnaavara. Hollow needle. Aap. Ja, ja, ja. Qanoq ippunga? Barely conscious. Yes. Una atorsinnaassavara. Ja. Imermiittartorsuaq. Anigorpara. Okay. Uuliaatiga atuinnaavippara. Oh, this is what I was going. Block the path, run. Oh, okay, okay, okay. Immaqa matukkooriarlugu matusinnaavara. Okay. Tut, tut, tukurut, tut, tukurut, tut, tukuturu. Tukurut, tut, tukurut, tut, tukurut, tut, tukuturu. Tukurut, tut, tut, tut. Tukurut, tut, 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 tut. Matu, matullu, matu, matullu. Yes, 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 yes. Tununniipparuppoq, tununniipparuppoq. Naa, kaajallaannginnarpunga sianiittunga, sianiittunga, sianiittunga. Naamatu, naamatu, naamatu. Naamatu, naamatu. Ai, ammaarit. Matungit, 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 matungit. Arpagit, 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 arpagit. Matu, matujuk, matu, matujuk, matu, matujuk. Taavalu arpaqqillutit tamaqattaarsinnaanngilanga. Oh my god, pissaqattaar, pakua, pakua, pakua. Naa, pissangasunga. Ajortumik pissangasunga matu matoqqittarlugit. Ja, ilikkariartulerpara. Oh my god, immaqa nuanninngitsorsuugami. Tassa ilikkariartuinnarpara. Pissangaarama erinarsuinnaleqqavunga. Ikumatiinnartoorunarparami uuliatortoorluni. Inoruuli. Oh my God. Okay. Huh. Ajunngilaq. Uu, manna nuann. Soorlu. Uu. Qaamaninnguaqarpoq. Oh, okay. Eqqaamasat. Have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum? It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before? Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama. Good. This ride might be a little longer, and in the other direction. Aa, aana elevator inner sanctumimut. Ai, okay. Ajunngilaq. Naa. Elevator uaniippoq. Okay. Machine room. Aamma misissueqqalaarlugu uani. Misigilaarama una takorusulaarlugu. Oh, sunaana. Hallo. Tamaani suit? Ai, isumaqarlunga. Oh. Nå. Aana matu. Aammaluunniit, okay. Una storage, okay. Paaseqqalaarlugu suut sumiinnersut ingerlaqqinnginninni. Unngarsinnaarpiseriarama aamma. Una guest room, okay. Una study. Maanna siulliukkukkit. Qanoq siulliutilaaruk. Qissiunnaarneq ulaaraluarpunga. Iluaq suna tamaat qaamasoq. Aamma oqapiultaartuinnarmik iserpoq. Uu, takuuna. Hallo. Tinderbox. Tinderbox. Illumimmi. Yes. Hallo. Oh. Oh. Ah. 3 hours later. Heinrich Cornelius Agrippa. Ujaraasassuaq taanna nassaarisimavaa Agrippa. Taava. Okay. Maallaamik paasisaqarpunga. Neriukkaluarpunga tinderboxinik amerlanerulaamik nassaarsinnaassallunga. Uu, manna ikumalluartoq. Milestone of Human Anatomy. Okay. Yes. Uu, una takusimanngilara. Animal experiments. Canis lupus familiaris. A few moments later. Okay. Uumasut misissuit imaat misissuisarsimarpasipput. Taakkulu, oh. Qimmillu, oh. Okay. Una paasisaqassaanga. Let's see what you have to offer. Qimminik uani imaattortarsimapput. What a mess. I should have sharpened the saw, but I can sense it. It's definitely there. Una ammarsinnaanerluni. No. Oh. Ai, saving. Hallo. Oh. Uku misissuiffigisinnaavakka. Suuteqarpit? No. Tinderbox. Bagadababababababab. Tinderbox. Nothing. Uanimi, uanimi. Illimisuullutit. 1 hour later. Okay, inunnik misissuineq. Annertusigaluttuinnarpoq uumasunillu. Taamaattumik iluatsinneq ajuleramikku uumasorpassuit assigiinngitsut imaattorpaat. Misissuiffigivaat. Soorlu aajuku titartakkat takuneqarsinnaapput qimmit. Uku. Kisianni una takunngikkaluarpara. Isigisarpa? Nå, kisianni tulliani nangeqqikkumaarpara una spillernera. Neriuppunga tupatsitooqattaarnasi nilliasaqattaarninni. Una malinnaaviginiarussiuk YouTube-ikkut inuup siuallaarlugu malinnaavigisinnaavarsi. Tulliani pingasunngorpat nangeqqissuara. Tassani takuss.